Bon tardi, bon tardi. Good afternoon. This is Since Carolina, and I am here today with two good friends. We will be doing Papia English today. Papia English. We do that very well. Yes, we do that very well. Bon tardi, bon tardi tur hende. Thank you pa join us awe. Awe mi ta den studio ku Julissa i ku Lendy. Mi ta bai duna nan un chance pa introdusí nan mes. Nos ta friends, so nos bai papia un tiki di sosten di amistad kon nos friends group ta support each other. It's been a crazy year, crazy weekend for sure. But we'll talk all about it. So mi ta duna e chance un rato Julissa pa por introduce bo mes y despues pa Lendy introduce su mes. Yeah, yeah, thank you, Caro. Thank you pa tin mi como guest awe. Super leuk di ta den bo programa for the first time. We've been, you know, a fan since day one. Pero ora ku Caro tabata tur nervioso kuminsando den e programa riba Instagram, mi tabata, Caro, yeah, do it! So yeah, contento di ta den bo programa. Danki pa e invitacion. Ami ta Julissa Arends Hoevertsz. Mi ta, awe Caro a puntra mi, kon mi pone bo kon? Ok, what am I? Ok, I'm an entrepreneur. Mi tin mi mes un business, mi tin un programa na radio, mi tin varios programa riba Facebook, so mi ta organisa evento, I'm, I'm, you know, around. Mi ta friend di Caro y tambe di Lendy cu ta den e programa awe. Anto nos ta bay combersa un tiki tocante di nos friendship, pero tambe e importante mas e support E support group ku nos tin ku mi ta kere a duna nos tabata nos lifeline, tabata nos ultimo lifeline den e temporada asina dificil tras di lomba di covid, eigenlijk nos ta pasando den ainda. Dus contento di tei anto di por combersa ku boso awe. Anto si boso tin comment nos ta riba Facebook, dus bo por comment duna nos bo pregunta si bo tin any. Dus looking forward pa esaki. Awesome, thank you so much Julissa. Lindy. Hi. Wel Carolina, en primer lugar manera cu Julissa a bisa caba hopi danki pa tin nos den bo programa. E ta leuk pa ta aki den y a wak bo crece di di bo camber, mi ta kere, bo sala. Pa esnan cu no sa, Carolina semper ta manda manda nos den nos group chat, ey, kisaki ta topico di awe, si con e ta bay esaki. Dus mi ta contento di por tuma parti den e real live podcast aki. Y pa esnan cu no sa, mi nomber ta Lendy Cruz, mi ta propietaria di Lendy Lifestyle Boutique, of awor conoci como Lendy Boutique. Mi ta un entrepreneur, mi ta haci tambe all around, awe mi ta traha un business card. Anto mi ta ku mi team member, kiko mi pone ariba? Mane kiko mi pone? E di mi no sa traha ful un CV largo anto mi pone etcetera, etcetera, etcetera. Cause we are entrepreneurs, we do everything all at once. Pero, Ja, mi ta kere mas tanto hende conoce mi como e doño di Lendy Boutique. So, y mi ta contento pa awe. Nos ta papia di nos friendship. Carolina, mi cu bo tin añas di friendships y Julissa tambe. Y mi ta contento cu nos tres ta friends. Y nos otro friends cu no por a make it awe. Yes, for sure. Well, I'm so happy to have you girls here. Manera Julissa y Lendy a bisa. E ultimo aña aki has been crazy. Anto nos a check in cu otro pa feedback, pa ideanan, bounce that back tambe. Tin ora bo mesa nos ta haya para ideanan un tiki crazy, ora cosnan ta bay menos bon tambe. Y have you got my back? So nos bay bringa cu hende. No joke, nos no ta bringa cu hende, pero Net niet. Net niet, net niet, net niet. Pero e ta hopi great anto awe ora cu mi ta pensa, nos tin par di dianan ya hopi pisa eigenlijk tras di lomba, anto mi a pensa mi no ke bai haci un show cu ta too heavy, but hopefully uplifting, anto cu mas hende por siña di e importancia di amistad. Mi ta kere cu e ultimo temponan mi ta wak mas y mas cu hende ta hopi skeptical di friendships, anto e ta manera un cos cu manera bo no por confia di un hende, etcetera. Ami semper a pensa si mi bai biba asina mi ta bira loco. Definitely, definitely. Si mi bai biba ta pensa cu tur hende tin un hidden agenda, I'ma go crazy. Yeah. Pero si, si bo ta un open book, bo sa bo no tin nada di sconde, it's easier to make friendships like that. Correcto, y mi tin cu bisa si, manera Lendy ta ta, prome cu nos ta cuminsa e show, nos ta tin un brecha sabra, wow, di nos otro amiga cu tambe ta parti di e grupo aki. Hi Mandy. Hi Mandy, mi sa cu bo ta recovering. No, Mandy, werkelijk man, hoor. Aha. Excuse me. Still recovering, like all of us. Anto Lenny ta bisa si cu durante wedding at some point, mi a bisa tur hende, vooral ele tambe, danki pa introduce mi na nos otro friendsnan, anto con mane contento mi ta, anto si bo conoce mi bo sa cu mi ta un hende op zich basta reserved and cold, tin ora mi casa ta yama mi Ice Queen Leo Leo, pero Elsa. Pero realidad ta cu di bera bera mi ta hopi contento cu in ieder geval ami por a conta cu bon amistadnan durante mi bida y sigur durante e ultimo temponan aki y definitely mi kier a share un tiki di esey, mi kier a share con con e persona cu mi ta awe ta en parti danki na e personanan cu ta rondona mi tambe. So we're gonna talk a little bit about that and see how that goes. So, mi djis kier a pone un, un, un note eigenlijk ku friendships nan ta form manera super random tin ora. Pero mi Lindy a bisa mi ta friends ku Lindy pa Mas ku dies aña. Mas ku dies aña, Di tempo di sigur. college. Prome ku esei kaba nos ta tin manera un, un short friendship, pero I mean. No, we didn't. No, Or did yeah. we? I mean, acquaintances. Anto Sí. un dia ba djis disidí di puntra mi si mi ke bira bo roommate, anto ami ta chill. Lindy ta random asina. Right? Mi tambe bira full randomly friends cu Julissa. Full, full random. Bon, cu nos a conoce otro ta by full coincidence. Nos a tin un friend in common. Anto nos a bai, nos gewoon yega cana kibra nos store, manera bo tabata tin dos, tres dia habri. Anto full yega cu un live show, haci, e tabata super, super, super leuk. Entonces eynan mi a conoce Lindy, anto somehow it, it was a click. Bo sa mi di kere den friendship, you have to feel that click. Tin biaha gewoon e no ta bai, anto despues mi a bin bus cumpra paña cerca Lendy, anto nos ta canando bai auto, anto mi tabatin un tempo toch basta, I don't know, heavy, bo por yam'é tras di lomba. Anto I was, mi tabata desmotiva, mi tabata flauwtjes, anto nos ta canando bai, anto Lendy tin biaha tin su cosnan cu, oh my God, anto mi ta bisa bo sa mi tin e. Mi tin e license pa organisa TEDx Women, anto, pero ora mi no tin animo pa hacié, I just don't feel it, ta hopi trabou, mi no tin un team, so e ta cu mi, what? Ban hacié, ban, mi ta yuda bo, mi ta yuda bo. Let alone cu ta tin tres siman pa nos hacié. Oh my Tres siman gosh, pa mi esei tambe ta pidi, Lendy, pa mi sí. pidi e license, pa nos organis'é, pa nos check un venue, pa nos organisa hen, dus invita hende, pa nos zorg pa nan ta inana. But we did it. Anto mi ta kere e e tres siman ei den cual um Lendy a opera um den e tres siman ei. Dus she was in bed for like a week yamando mi. Oh my God. Esei tabata esei ta e start di nos friendship gewoon. E tabata super amazing. Anto einan te te awe we had our ups Y and e downs. tabata Mi ta un zundra mi, mi ta zundra super bek. Successful event. It was super, e berdad, den Manes. tres siman, anto e tabata full sold out, nos, pues nos no a kis un espacio grandi, nos a bisa bo sa oke tres siman, you know, kon nos ta bay hacié, but it was sold out, e tabata, it was a very good event, Lynn. Te ku dia di awe nan ta papia di djele. So it's a, it was. E manera ku Julissa a bisa, bo friendship mester ta click. Yes. Anto mi ta kere einan nos ta tin un common liking, Yeah. por ta nos, ya, nos tur dos ta gusta hasi events. Nos tur dos ta gusta tet. Bin haña sa ku e ta organize tet. Anto einan mi ta manera, wow, manera, mi kier a slap bo. Mi ta manera, why are you unmotivated to do this? It's a great thing, let's do this, you know? Pero einan bo ta balance each other out, pasobra por ehèmpel aña pasá ku ami ta full Den un momento skur tambe dor di covid m'a traha e chat group ku nos tin awe ku ya no ta no ta yama support group mas. No no nos a traha eigenlijk so it's supposed di motiva nos pa tin un healthy lifestyle. Asina lo kumsa. Asina lo kumsa. Asina lo kumsa si. Pero el a very quickly shift. Sí. Sí, pero el a, el a shift di bia into supporting, no? Pasobra Yes. nos a cuminsa, nos a cuminsa, prome cos cu hende bisa, no judgment aki den, niun hende, esun cu judge pa telefon, en fin, hende un, you Un know, litania prome cu bo disclaimer. drenta. Casi nos mester a click, No you read, screenshots, no. you read and agreed, you know? Aha. Bo mester. Anto, asi- Vote ken mag drenta, ken no, esei tambe ta tin. Esei tambe. Ah, mi ta corda, mi ta ta puntra boso, ey, esaki ta un amiga, boso kier sa. Sas. Aha. Oh, sorry, Sas. Sí. Okay, yeah, No, hi, ja, Sas. at, at, awo ta great ku nos a laga Zes in, pero I mean, Zas a pasa door un voting process, sí. Pero I didn't know Zas. So mi no sa si el a trata bay click. Anto, cierto momento, Ivana di, oh, Zas, super mi oké ta bon kla. Ay no, pero mane, bos ta bisa no e ta gewoon moments of click, mi ta kòrda ku a kaba kolegio, mi a bai Hulanda, mi no a gusta, mi a bin bèk, anto ya mi ta ta preparando pa bai Merka, mi tata di, oh wèl bo sa ban Merka, ban ban check out e skolnan, wak ku nos ta sinti, mi a check out, nos a bai Señor Frogs, mi ta kòrda ku ful e grupo, wèl mi ta tin nan, asina mi a ser konosí diferente hende ku ta biba na na e area. Anyway, es leuk, bon, gezellig, dus es mi ta buskando Ya, caminda pa biba, he info con e cos ta. Online bo ta bay yen cos, pero bo no sa con e cos ta en reality. Anto Lendy bisa mi si ainda mi ta buscando, si mi ke bay sinta bebe un koffie cu nos bay Starbucks, toch? Starbucks ta ta. Nos a cay sinta na Starbucks, anto Lendy ta pone si, so mi tin ma huur un cas, anto tin un camber available ainda. Anto kico bo ta pensa? El a splica mi, awor ami ta tur anshá, so mi ta nobo, anto mi di ya, mi ta haña idee bon si, mi ta biba cu un hende cu conoce e area. Claro. Si mi ta tin manera un tres aña ta biba caba y bou. Aha. Dus e ultimo aña boso tabata? Aha, e Sí. ultimo Ah, ma aña. kere fue e periodo, ok. No, paso ya, mi ta, mi ta un par di aña, un par di aña mas yong ku Lendy. Un par di Ah, basta oh, mas just aña. FYI, ami ta, ami ta e... Abo ta older No, no, generation. no, no, older no. No, no. Ami ta e, e, e wisest one Ah, sí, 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 by sí, sí, age. Nos bon biña. Wine. Aha, E ta exactly. nos bon biña y nos bon kesh. Exactly. Pero bo sa ta momentsnan manera bo ta bisa ta make or break, manera planning un event den tres siman ta high stress, verhuis na un luga nobo ta momentonan di high stress, pero manera bo ta bisa e ta click, anto no ta manera no tin arguments of no tin manera back and forth, pero e ta gewoon make or break, anto nan bo ta wak tambe kaliber di e persona, e openness di e persona, y te cu ainda nos por awanta un hopi bon friendship, Sí, I mi ta mean. corda tambe ora cu nos a cuminsa biba caba hunto, nos a tabata den mi camber, anto bo tabata Open up di ken bo ta como un persona. Anto einan m'a bin ta conoce bo, mi ta holo, ok, this is a lot. Pero bo ta siña conoce un persona, e ta keda na bo si bo ta click cune, si bo ta acepta e persona aki, esaki ta bai den tur relacion. Correcto. Den tur friendship tambe. Dus e ora m'a siña conoce bo, anto te dia di awe mi mi ta share algun di bo pensamentonan, mi no ta share algun di bo pensamentonan, pero esei ta algo ku bo tin ku respect den un un friendship. Y esei ta algo ku nos por logra hopi bon. Mane esei si mi tin ku bisa ku ku den nos gruponan di amistad y mi ta kere esei tambe ta hasiel importante ku e ta last ku bo por tin respet pa diferencia di opinion. No ke men ku no tin diskushon i no ke men ku no tin back and forth di diferensia di opinion, klaro ku si, pero ku tòg na final di dia bo por appreciate ku juist bo ta asina bo ta siña dor di share different opinions, anto bo ta learn and grow te hasta change opinions sometimes, e ta e ta hopi nice pa wak esei, Mi ta kere definitely. Lendy a bisa un palabra hopi importante, respet. Yes. Pasobra nos tur tin nos karakter den nos tin grupo toch, you know, basta diferente en y den edad tambe. Sigur ku si. Dus nos y y y algun di nos ta para hopi fuerte pa locual nos ta kere den, entre otro, I mean. Bo tin e programa, it's your program, so people know con fuerte Caro por para pa su standpuntennan. Y asina bo bo ta imagina bo un grupo di girls, cuanto nos ta? Seis, it's e por yega na heavy arguments y e la yega yega na heavy Nos a delete arguments. for a chat group biaha. Nos a tuma un break un rato, pero basta kiko, nunca nos, a pesar cu nos tin discusionnan fuerte, nunca nos a falta otro respet y nunca No. nos a ofende otro tampoco. Nos a comprende cu eigenlijk mi ta haña e periodo cu a pasa, cu e periodo di, ami ta bisa cu a pasa, pero nos ta manda medio den Den dje, dje, si. No, mi ta kere e ta basta clear cu el a pasa. Si, ok, el a pasa. El a pasa. Ok, el a pasa. E periodo di COVID a pasa. E aña pasa tabata hopi heavy y we were there for each other any moment. Pasobra ami ta dicion cu den oranan di marduga, ora cu I was cry, mi ta manda boso chat di marduga, mi ainda tur hende, "Julissa, bo ta okay? Julissa, I'm sleeping." Pero e support einana den e tempo einana mi ta kere a haci e friendship mas fuerte. Sigur cu si. Y sin judgment, zero judgment, consciente cu tur hende ta Y diferente. sin echt conoce otro persona, nos ta, ja, ta COVID, nos no ta bay ningun caminda. Dus het is simplemente behind a screen. Correcto. Anto bo ta wak toch nos a connect y ja, nos a tuma un break, pero even durante e break e no a sinti mane bo a let go di anyone. Gewoon tur hende tuma un tiki nan space pa verwerk diferente cosnan. Na mesun situacion eigenlijk. Anto nos a come back healthier and stronger. Cu ta importante den un friendship tambe, no? Because Sigur cu sometimes si. Emotions get high, bo ta gewoon tanto cos cu ta pasando y nos Sigur tur cu ta si. mane un mundo chikito riba nos mes. Lindy tin su business, su famia, ami tambe tin su dimi, abo tin bo cos, dus nos tur tin, bo sa, nos baggage cu nos y a cierto momento cu el a gewoon bira a bit too much pa nos tur, anto nos mester a retrieve un rato Y bin back y cerca. Take care di Si. nos mes. Pasobra uiteindelijk, cu bo tin un support group, ken cu ta mirando, bo tin un group of friends, of family, cu ta bo support group, ta cierto momento, cu, of, no, aan het einde van de dag, ta abo mes toch tin cu deal cu bo mes un cos, aunke bo tin bo support group, anto sei cierto momento, m'a haya bunita, bo sa cu, no sa bisa, bo sa, Lindy bisa, bo sa, "I love you girls, pero mi tin cu deal cu mi mes un rato." Anto, ami cierto momento, mi bisa, "Kiko, I'm not feeling it at the moment, mi ta retrieve un rato." Anto, nos tur ta tin momento einan, cu nos mester a deal cu nos mes, pasobra aña pasa ta gewoon Crazy. Dimas crazy. Anto, cu tur hende bisa, "Okay, love you, we'll be back of, or not, pero, I'm here." Anto, a cierto momento, cu nos a uni back, and it was like nothing happened. Nothing. Correcto. Y mi ta kere si ta mas gezond, paso what if si nos lo keda, anto por tambe forsa algo. E si mi ta wak tambe tin ora ta pasa, no? Ora cu bo no por reconoce den bo mes cu, "Hey, I'm going through something," anto it's too much. Wanneer bo ta bisa bo support group, t'ey pa support, pero na final di dia bo mes tin cu do the work for you. Si, Anto, paso ni cuanto Nope. bo sa advice bo haya den bo amiga nan bo of is bo manera nos den chat group ni cuanto advice nan no por haci e trabou pa bo. No. Ta bo mes tin cu haci e trabou pa bo ban bisa si bo ta pasando di algo duro pa bo por sinti bon y sali for di dje. Y si bo no do the work, bo por end up ta juist haci mas daño na e support group cu ta brindando bo support. Anto mm -hmm. ta perde esey tambe. Dus, ami ta hopi contento cu local cu basta con nos a pak op a bay asina bon y si tin un conseho cu mi lo duna anyone y esaki ta algo cu mi ki papia di dje tambe: boundaries ta importante y ta self aware di momento emocionnan ta hopi importante pa evita cu bo ta bisa algo cu bo no por take back, cu bo ta hasi algo cu bo no por take back. Y bo mester tin esey no solamente den bo relacion mas cercano, ma bo mayor, bo famia, bo pareha, pero tambe cu bo amistadnan, nan tambe ta hendenan cu ta forma parti di bo bida, anto make you who you are. Anto, si bo no por ta aware cu bo mes tin cu figure bo stuff out, bo ta bay hurt esey, anto na momento cu bo ta kibra bo support group, anto despues bo decidi cu, "Oh, now I'm fine," there's no going back. Anto, esey ta importante pa bo ta asina bewust, prome cu algo bay fout, mane cu bo ta bewust cu esaki ta algo to cherish, to respect, anto to keep. Anto, esey ta take work too. Friendships take work, money. Yes, it does. But it takes Basta? it takes experience tambe. No mi ta kere nos tur a pasa den hopi amistad. Tambe Sigur cu cu cos si. Bay fout pa whatever reasons. Dus di esey di experiencia di bida tambe. Bo ta siña cu some people take stuff and other don't. Y ami, papiando pa mi mes rato, ami ta un hende hopi directo. Aunke mi ta very considerate, pero mi por ta un hende hopi directo. Anto ja, esey no tur ora ta cay bon. Dus, danki Dios, boso ta stima mi, pero si no. Boso lo mane admin na saca bo for di e grupo Sí, di ora enviao. rato, nos ta papia cu Julissa un djis. Algo asina, nos tin Julissa trobe ke Pero wak. einan nos ta bin bek atrobe cu bo tin cu conoce e persona. Yes. Bo sa cu mane si e ta bisando algo of mane un tiki for di sla, manera Mandy ta bisa, ey si mi a bisa algo bo di boso sla, sorry, pero esaki, esaki, esaki. Anto awe hende ta puntra, pero Mandy, nos niun no a bisa bo nada. Aha. Entonces, Por te el a keda- bisa nos un coco, el a kere ta bisa, pero nos un ni worry. Sí, nos ta having too much fun na su wedding. Pero e ta keda na bo conoce otro, entonces bo sa como hey, e persona aki no ta mean it, of si por ta e ta mean it, give it some time, entonces nos ta bai papia bek con el. Correcto. Y nos a haci esey den diferente ocasion, manera Julissa ta bisa, mi ta un hende hopi strong opinionated about e cosnan cu ta matter pa mi, y no tur ora mi tin pasenshi pa splica cosnan. Esey ta algo cu M'a siña tambe den mi grupo di amistadnan ku tin ora mi mester ami e ora mi mester take some time i figure out kon mi ta bai trese un message across sin ku mi ta zona manera mi ta attacking which is not my meaning pero dor ku mi ta asina strong opinionated e por ta hopi confronting i fastioso pa hende i Na final di e konsehonan ei unu ta super beneficial pa mi grupo di amistadnan, pero unda ku mi bai, pasobra mi ta bira hopi mas bewust komo persona ku, hey, bo sa, mi mester ta conscious kon mi ta bai bring this forward, e persona aki, bo sa, e ta komprondé lokual mi ta bisando Por ta un e. tiki mas gevoelig. Korekto, korekto. Dus esei tambe ta e bunita ora ku bo tin friends, e ta manera un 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 touch of reality tambe. Vooral pasobra nos asina diverse. E ta echt un touch of reality ku hey, mundo no ta meskos ku bo, it's not just your bubble. But everybody has their own bubble, anto sometimes these bubbles attach to each other, anto bo mester por komprondé how that bubble works. So, sí, people skills, friendships teach you people skills. Exactly. Sí, sí, sí. No, berdad. Pasobra nos tur, si, si, refiriendo back na e, e famoso auto hende be wonder ken e grupo ei ta. Grupo cuanto nos ta seis, no? Nos ta, Let me double check, let me double check. Nos ta- Pero nos laga hende afó. Vamos, vamos a hacer the comments. Di como papi debe. Nos ta lista number 6 riba e, e, e lista. Anyway, en todo caso. Nos por forma un bunita coalicion den e Si, nos den ta e seis, grupo nos ta akinan. seis. Si, nos ta seis. I tur hende tin nan mesun, manera pa bisa, nan mesun personality. Yes. Nan ta asina bunito den nan mesun manera. Correcto. Everyone's different. Anto pa mi ta kere esey ta haci locual cu ta haci nos friendship bunita, ta cu no tin niun otro hende alike. Nope. Exactly. Nope. I I nos no ta pa echo otro, cu tambe ta hopi importante den friendships. Bo no ta djis pa support, paso e ta mi amiga, anto haci kico bo kier, anto dal bay, anto dal bo cabes den e mesun piedra dies bia. No, mani, ora bo ta un tiki fits la, ey, hello, bin bay tambe, anto bo tin cu chill, bo tin cu relax, no ta asina hende kier bende, bo sa. I esey ta hopi importante tambe, cu e openness ey pa tey pa Genuine support no kier men supporting blindly, support kier men ta critico. No, exactly. I esei si bo bisa ku nos ta, i manera nos a menshoná un rato pasá, diskushonnan i bay basta fuerte tambe. En ya, tópikonan, nos a kabisa for di elekshon, pero promé ke esei tambe, I mean, bo ta na kas, bo no tin nada di hasi, what you gonna talk about? Hébale, ban bringa den e chat. Pero pa di puntonan ku ta bunita pa mira kon E diferente nos opinionnan por ta, pero cu nos ta mira, ok, Caro ta pensa, ok, ok, you know, I respect Y you. tin biaha bo ta bisa, ah, mi no pensé asina. Tambe. Correcto. Tambe. Ami tin ese hopi biaha cu despues cu mi a cabi zundra cu tur cos, mi ta manda, ya, ok, pero segun, segun mi e tin razon toch. Segun, Mi segun tin mi. cu bis'é, no? Si, no, si, no, ya, ora mi probably no ta bis'é, ora mi ta djis haci lief bek, pero. No, pero berdad, si, si wak, si wak back con e chat group of con nos grupo di amistad, mi ta kere yama chat group, pero con nos grupo di amistad ta cuminsa, e tabata berdad at the right moment pa support e, e temporada dificil cu a, cu a pasa. Sigur cu Dus, si. Ya, e no, e no tabata facil pa hou bezig, dus nos ta papia hopi, tin bia mi ta lanta ku soño. Sí, doshen message. Anto nan ta lanta trempan, Lendy ta lanta mane kuator i meinta, of mi sa kuantu ora nan ta lanta, nan tur ta bai train. Anto, pa ora ku ami ke lanta for soño, mi, mi radio show ta kuminsa dies or awor aki nan, so ami ta lanta ful suabe, te kere mi yow na, despues mi ta wak bani nuebe or ni nuebe or i mei mi ta wak telefon like Cuatro shen message e piendanan ki ta manda no ta tene. Ban lesa tur. Ban purba lesa tur. Tin biaha no ta hala manda Julissa bo no a lesa. No mi no a lesa. No. Tin cuatro Recap, recap. Si, esei nos ta hasi hopi. Ey, dale un recap. Depende ken a volg e conversacion ta manda, oke bon, anto e voice note ta bin. E canticanan, manda ke ta yama. Semper mi mand'é voice note largo, ta bisa mi, Girl, why you sending me songs? No, Si, pero si bo eigenlijk ta Lindy- manda un voice note mas ku un minuut, sorry, mi no ta bai listen. Tampoco Mi no ta no bai ta skucha. No, pero e ta Just yama mi. Of e ta tara, pero mi skucha. Si, esei ta mas hasi último, ma gewoon Lenny a mami, mi di oké bon, recap via telefon. Aha, tal kos, tal kos, tal kos. Fásil. Pero e ta importante pa vooral den un temporada asina ku sobre ku ora ku e temporada kuminsá, mi ta kòrda Lendy ku ora ku Minpres a anunsiá e promé kaso Aña pasá aña na pasá maart, aha. Maart, mi ta kòrda kuantu, 14, Just banda. dos, 13. Ja, banda. Ku el a bisa, of den un di e konferensianan di prensa pa take care of yourself. Bo mental health ta super hopi importante. Anto, mi ta kere durante e periodo ku a pasa te ku awor kinan un kos ku bo ta wak ku hende ta hopi stressed, ku hende ta hopi iritá. Anto tur esaki, ja, lógiko ta, e stress di tur e periodo. Anto, mi ta kere dor di tin un grupo di friends, pero mi por bisa tambe mi famia sigur, pero dor di tin e right support einan ku toch, ja, e ta heavy, pasobra bo ta será den kas, bo inkomen a baha, toch bo tin bo gastonan, dus tur hende toch tin e momento di stress einan, pero e support group ta sumamente importante. Dus mi ta kere esei ta e intenshon tambe di e kombersashon akinan. Mi no leuk pa papia di nos mes, of course, pero mas bien pa ilustrá ku bo sa e support system ku bo ta traha pa bo mes, ken bo tin rònt di bo, ta yuda bo den bo proseso di bida. Bo ta topa hendenan den bida, bèrdat? Pero mi bisa semper, no? Mi yunan ta bisa mi, "Oh mama, mi ta friends ku tal tal hende na skol, anto awor kila mi ta ni papia kuné mas." Anto un tempu e kos ei ta molestia mi hopi. Mi like, mi tin hopi bon friends den mi ta biba na Hulanda, pero nan no ta den mi bida mas awor. Dus si nos topa otro òf si nan ta riba Facebook òf Instagram, nos ta dal un like hier en daar, pero no ku nos tin e connection mas. I nos ta tin un grupo, meskos ku awor kinan nos tin un grupo di seis na Hulanda, nos ta tin un grupo di sinku amiga ku tur luna nos ta ta spreek af na Hulanda ku nos ta bai kome òf nos ta bai kana in het bos òf nos ta, anyway, hasi algo. Nan a hasi un leuke afscheid ora ku mi a bin Aruba. Anto dus mi ta bisa, "Kónchale, mi ta asina jammer." Dos di nan a bin Aruba trouwens ora ku mi a bini. Mi ta bisa nos no tin ègt e kontaktonan mas, pero un tante di mi hopi aña pasá ku mi ta menshoná algu asina, di bisa mi, "Julissa, bo sa, people come in your life and they all come in your life for a reason. Some for a season and some stay for a lifetime." Pero tur hende ku drenta den bo bida tin un motibu. Sigur. E ta pa iritá un rato òf ta pa yuda bo den un proseso, pero si bo wak bo manera wak un rato den bo bida. Imagine college. Kisas bo topa un amiga di, I don't know, Barbados ku a yuda bo ku Engels òf ku yuda bo ku something. Everybody den bo bida ta pa siña bo un les. Anto m'a siña den mi ta tin ki mas wine and cheese ku boso. Siña den mi eksperensia di bida ku people come in your life and some of them will not stay and that's okay. Dus ami ta djis i mi ta enjoy e proseso aki, manera ku mi a bisa Mandy pa su bachelorette, ku ta super leuk tambe. Ku nos no tin hopi aña di friendship, pero ku mi ta spera ku e keda pa hopi hopi aña mas because e support mi ta sinti ku ta bai ta asina. E support vooral di último temporada aki ku ta asina duro, ta, I don't know, I feel it deep. Sigur Pasobra e tabata echt moeilijk. Si, tabata un temporada hopi moeilijk pa nos tur. Anto mi ta kere manera ku bo a menshoná awor, bo mester find i kisas ta duro pa hopi ainda. Si. Sigur, si. Anto, Bo bisa, we are not really out of it. Full full ainda. I bo mester find the right support group. E ta bin di bo famia, e ta bin di bo friendships, tin biaha e por ta un kolega, pero bo tin ku find the right person to help you at the moment. Manera ku bo bisa tambe, kisas no ta bai keda henter bo bida friends, pasobra nos tur ta tin friends ku di dia di awe nos no ta amiga mas ku nan. Pues, nan ta bin di bo bida pa siña bo algo, anto ta kontentu ku esei. Pasobra bo siña bo les i awor bo tin ku sigui pa dilanti. Anto bo sigui ku ta great tin di nan ku, manera bo ta bisa konchi, mi ta haña jammer ku e friendship ei no t'ei mas, pero e break up, si bo por yama asina, a siña bo algo den bida, ku kisas bo ta un mihó persona. Dus, everything happens for a reason. Ami a siña aseptá ku, and nobody's perfect den nos grupo di friendship tampoko. No one's perfect. Bo ta aseptá otro, bo ta korigí otro momento ku tin mester, bo t'ei pa support otro. Mi ni Lendy tin un store, ami ta purba di promé kaminda ku mi ta kumpra paña, support p'e banda einan, because mi ta wak kon duro e ta traha. Caro tin su programa, aunke mi ta druk, mi ta sinti kiko telefon ta skucha, kiko Caro ta papia. Share. there. Exactly. Bo ta purba di support na bon manera, pero tambe yuda na momento ku por mi ta kòrda dia ku Mandy mester a cancel su wedding un dia tantu biahanan. She was re ta manda, "I need a moment," dus mi di pika. Dus mi sali for kas i I want, mi ta kòrda ni kiko e tabata kier. Mandy, kiko bo tabata kier? I mi segun mi e tabata manda e tabata kier un bolo. Dus mi sali for kas na Sabaneta, mi pasa kumpra un bolo p'e, mi a bin tresel su droga, e ta manda. Pika, I no. That's important too, because e tabata. Pero e act of kindness ei ta lokual ku ta pone bo sinti manera seen of heard of ku ta bai ta okay. Dus e ta algu hopi chikito ku bo hasi, it's very simple, pero e ta algu ku Mandy nunka lo bai lubida. Yeah, I hope so, Mandy. No, pero esei ta loke mi ke benta, mi ku support. No, no solamente ku bo sa kumpra un paña na bo store, pero sino tei tambe na momento ku bo sa ku e otro persona tene dificil i hasi lokual ku bo por. I mean, e pida bola i nan, mi tabata por a kumpra si el a pidi un auto tabata un tiki mas fastioso. Sí. Pero bo kier un auto? Un auto, esei lo yuda mi. I esei ta importante, no? Ku ku bo tei pa kualkier friendship na e momento ku e tin mester ku bo ta support. Anto ku bo ta hasi bo best pa den whatever moment ku ta pasando den pa be there. I tambe den su highs, den su lows. Ora bo, ora ku bo amiga ta sintiele down, mi no sa bo go down with her, pero try to bring her up. Bis'é nan konan nice, anke e momento ei e no ta bai hasi nada, pero e lo bai in the back of her mind i un dia e lo ta super gradesido ku ora ku e tabata na su lowest point, bo tabata tei pa yud'é. I ora ku e ta pará riba un stage ta kanta su heart out, ora bo ta pará di promé dilanti e stage ta grita i bati man p'e i film'é. Aunke kon malu e kanta, No, bo kanta hopi bunita. Ey, no, pero bo a dura un kos mi tin ku duna gewoon un shout out na Ataniro un rato pasobra el a el a el a gewoon soportá mi gritamentu banda di dje gewoon. Dus ya, thank you. Anto boso ta mi biggest fan den momento ku mi ta kanta asina horibel, anto boso ta manera Pensa, bueno, mi no sa si horibel, pero pa mi e noche ei ta zona tremendo. Nee, mi kier bisa mi sa si ta mi biased opinion pasobra bo ta nos amiga of si ta tin tin te maken ku e e e slight intoxicacion di bubbles. Pero Anto mi ta wak tur hende tur hende mester ta very intoxicated. Ora mi wak e video, no. No, pero bo sa e ta mi ta kere ku lokual ku ta keda bin dilanti i mi ta kere p'esei hopi hende tambe tin moeite pa keep up friendships. Ta ku friendships ta take work, manera lokual ku Lindy a kabi bisa. Bo sa ta empathetic, si abo mes por ta ta having un ur day anto bo sa bo no por ta abo no ke talk about it, pero e otro persona si kier talk about su dia. Bo sa anto manera haña den bo mes ku bo tin ku manera pone un tiki di bo banda tambe even si bo no ta feeling it. Bo sa anto Ya, wak kon bo por tape e persona i tur e kosnan ei ta trabou extra. E ta tuma energia, anto tin hende no ta willing pa duna esei. But let me tell you, then you're missing out on The most the amazing fruits. part. Yes, and then you miss out on the fruits that come from that, bo sa. E ta ègt algu ku Ya, bo por tin, I mean, nos tur tin nos parehanan i, i, Ivana, nos tin ku buska un pa Ivana. Ai, si. Dateivana dot com. Si, nos, nos, nos tin un amiga hopi bunito. Anyone, manda bo potrat na nos Si, chat Bo tin ku group. manda Bo CV, CV, bo tin ku manda CV. referencia, dos ultimo karta di referencia, anto bo payslip nan, danki. Si, si. Si, ya, ya. Awendia no tin tempo pa pera. No, sta hopi direct, sorry. Please, anto kòrda manda bo SWOT analysis tambe. Nos ke wak Bo bo SWOT strengths and weaknesses ta. analysis. Please, please, please. Uno tin opportunity to grow. Nos ke wak tur esei. Ivana ta bai Mata Bai nos. choka nos, Ta bai bai choka mata nos. nos. Sorry, Ivana, we love you though. No, pero e ta echt algo ku bo sa bo por tin un partner unda ku mi pareha ta echt un hende ku mi ta bai ku tur tipo di opinion. Ke bo ta pensa di tal tal kos? Ke bo ta pensa? I no tur kos e tin un kontesta p'e. I e ta keda mi kasá. So, hopi kos tin ora ta manera sí, great. Sí, great. Anto at some point mi ta manera, ya, mi no sa si e great ei ta great di bèrdat mas. Of nos bisa bo great pa manera, ok, ya. Aha, aha. Dus mi ta manera, mi mester, ok, mi mester un opinion mas krítiko. Anto, basa, manera nos tur tin nos friendsnan tambe na banda, mi tambe tin mi otro friendsnan. I Ami ta ègt un hende ku dor ku ma juist hinka e tempu i energia pa siña konosé mi friendsnan. Tin ora mi ta reach out na un hende specific pa un specific thing, anto mi ta yama Lindy por ehèmpel of mi ta yama mi otro amiganan, bo sa. Mi ta yama Michelle, mi ta yama Audrey, mi ta bisa nan, ey bo sa this one thing mi mester bo opinion, mi mester bo bisa mi, mi ta mester Julissa apart, ey Julissa kon a bai ku tal tal kos. Paso. No tur hende, which is fine, ta care about the same things, Of course. Pero atrobe it takes work. Anto mi sa ku nos ta biba den un mundo awendia ku ta hopi egocentric, hopi individualistic, no mi ta i mi ta komprondé pakiko tambe, bo ke wòrdu riba bo mes, anto bo ke bai dilanti pa bo mes, and that's fine, pero just know ku you can do that with people around you too. Anto mi ta kere hopi biaha nos tin miedu ku si nos bai hinka energia den nos hendenan rònt di bo, si nos bai apoyá hendenan rònt di bo, right? Ku some somehow esei ta bai kita for di manera bo mesun. Juist niet. Juist, Pasobra korekto. Si bo ta haciendo cu genuine people, e ta pone bo crece como un persona, bo ta bay sinti bo mes mihor. Y at the end of the day, e ta beneficial pa bo mes como persona. Korekto. Dus e ta cay back den egocentric No, in a I know, way, you I know? know. Pero mi ta kere ta importante pa hende ta bewust di esei, ku manera ora ku bo ta juist close off bo mes, bo ta close off bo mes di opportunities, di emotional growth. Sí. Esei ta algo I ku kon kuantu biaha e ta Yes. sinti asina bon ku bo a finally release algo ku bo tabata sinti of bo ta pensa, but just papia ku un hende, anto sin ku e persona bisa nada, ya bo ta manda sinti bo asina bon of por ta bo tin hasta e kontesta kaba. Aha, korekto, korekto. E ta gewoon. Sí. Esei ta ora ku bo ta sinti bo comfortable den bo den ku bo friendsnan tambe, no? Anto mi ta kere e palabra clave di esaki ta ku bo ta komprondé otro, you know, bo sa fe bo sa fe unda kosnan ta sali, bo tin biaha Lendy ta bisa si òf kalke un den e den e grupo ta bisa un konta bo sa ah okay no no esei ta you know esei ta dus bo bo ta siña komprondé anto aseptá ku nos. Nos tur ta diferente, nos tur tin points of view. Anto ora mane kisas ami bisa un kos un tiki feeslaco, esa pasa. Nos ta mane okay Julissa she's having a moment now. You know, ba ora un rato esei mi ta bin mane hi how are you doing? Dikon bo ta asina rabia? Ke pasa? E ta e parti di comprension tambe i sa ku you know nos nos tur ta nos tur ta different. Ora ku nos ta preparando pa bai e wedding ku nos ta tin e fin di siman, aunke ku Mi ta un hende ku mi ta den hopi aktividat públiko, mi ta MC, mi ta traha na radio, mi a traha na televishon. Hopi hende ta kere ku mi ta full outgoing i bo sa full people's person. I'm not a people's person. I mi ta hopi introvert. You know, pa tantu ku mi ta gusta papia, anto mi ta bisa nan, please yega huntu ku mi pa nos sinta huntu na mesa. Nos mi no ta keda bai di si no, mi no ta. I mi ta kore tras di su auto, nos a yega huntu. Paso, you know, I. That's that's me. You know, hende por bisa, ah, net abo. Pero sí, esei ta, you know, kisas nan ta wak di un banda manera, ah, Julissa ta manera asocial, e no ta bin. Ta wak bo riba stage despues ta canta. Wak bo ta, bo sa? Pero esei tabata, esei ta di champagne. Esei no ta, I swear to God, tabata e champagne. Mi ta full comprende, mi ta full. Mi ta kere sin champagne tambe, bala, asina. Sí, pero lo bo canta un tiki mas mihó e ora. Bo a canta di bo corazon. Nos a tin un video, ban bisa bo casá. Oh my gosh, sí. Ami, ami tin par di videos. Mi tin par di videos cu Joshua ta wak asina. E corazon den su wowo. Yo sinta tutu, yo sinta otro. Papiando di support system, berdad, e ta mi, mi, mi backbone y sin dje lo mi no ta haci nada ni move nada. He's like my, my everything. So yeah, I love him. Sí. Mi tambe tin esei, mi no, Esei mi no tambe ta keha. di un pareha, no? Bo e ta un, Sí. one of your best friends. Yes, yes. Pero ey, e ta echt algo, manera Julissa ta bisa, mi ta kere hopi hende ta wak nos como separate persons, bo sa, this image of who we are, y si bo conoce Lendy, bo conoce Julissa, bo conoce ami of nos otro amiganan, I mean, si bo conoce nos individually, anto then bo realize cu nos ta close friends, hende ta mane. What? Con esey por ta Anan posibel? hunto? What? Pero, Sí. huh? Y e percepcion tambe cu kisas hende tin, no? Pasobra cu, Oh my you know, gosh, por sí. ehempel, ami ta na radio, mi ta MC, mi ta ri, bo sa bo ta wak mi yen caminda, anto mi sa, lo, esey ta mane full, you know, algo asina cu mi ta hopi reserva. Correcto. I mean, cu boso no, of course. Pasobra mi tin, mi tin, boso ta mane mi, mi, y bo bisa algun otro friend tambe sigur. Ku pafó di e grupo algu bo sa ku konosé mi hopi bon ku mi ta ku boso mi ta full outgoing pero mi ta un hende tòg basta you know. Sí, pa nos anto e ta straño pa no wak bo ku bo no ta outgoing. Pasobra bo ta keda ketu anto sa okay there's something wrong with her. Sí, there's people around. Sí. Pero esei tambe ta importante, no ta basa e idea di asumí ku manera sierto hendenan mester ta friends ku sierto hende pasobra they look like them, bo sa, òf nan tin similar interest. Pero mi juist manera esei tin ora por ta laf, e ta juist leuk ku bo tin hendenan ku tin diferente interes. Interesnan, diferente Manera, kosnan. Manera bo mes. Carolina a hinka mi den shooting. Ata mi na Merca nan ku AK-47 ta shoot Ay, den la mustra nos e E video. Videonan. Bo ta super Oh my awesome. gosh. Ami un Glock ta ku mane. Te, si cierto momento bo no mester yega cerca di e, no, di di esei. Nos ta, men esta bisa preciso, nos ta parce lief, pero. Ah, be careful. Ami sa di boso, ami ta lief. Carolina pero, por tira hopi bon. I mean, so be Mi careful. casa, mi casa ma spanta pari casa. Ay, ay, Djasabra. djasabra, si. Si, Ora na bo mustra na na video. realize ku oh shit, nan amiga, si nos hasi algo fout ke nan, nan ko ki bo bai hopi fout, no? She will shoot you. Hurt one of my friends, she will I shoot Carolina you. mane, mi sa ku mi ta mustra hopi serio, pero behind all this, mi ta un persona hopi lief. Si, ah, yeah. Bo ta super, no, ta super lief. E ta super lief. E ta super lief. No, pero e ta asina importante atrobe tin un support group, vooral e dianan aki ku ta dianan hopi pisa, mi tin ku bisa mi ta asina contento, elections ta, ugh, e pio di hende ta sali. Mane, oh my gosh. E koita. Paso ami por pidi no e bia aki no ta hopi riba Facebook. Ta. Ama hasta si, delete mi app pa un par di dia. Aceita mi, nos a bisa Julissa Paso, I at some couldn't. point, Julissa Si, ma kinda delete lesa app, esei. Mustra nos ku ba delete app, mane echt, Mi pasobra. mester a screenshot mano pa nan pa nan wak di berdad m'a delete because I was going crazy. P'esei, anto, toch mi ta wak bo sa den momentonan ei, aunke ku tin diferensia di opinion, aunke ku manera su ta ansha wardando pa manera resultado, etc. Ei, respet semper a keda, nos semper a keda trankilo. I nos tur tabata tin e mesun opinion. No, at all. Which is fine. Anto esei ta I kos tabata ku. tin un par di hende den nos chat group a gewoon menciona, "Hey, ami tin vota p'esaki." Ami a keda mane, "Wow, are we saying that?" Mane, pero ta hopi nice ku tur hende a react back hopi positivo. Korekto. Na final di dia e ta about respet i ta gewoon bo sa bewust ku mane no matter what, despues di e dia aki, nos ta keda friends. Korekto. Mundo no ta bai kaba. Anto, ya, pa tur hende ku ta tuned in awor aki, si bo a diskutí ku algun amistad durante e dianan aki, mi djis kier bisa bo ku no, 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 no. Sé ke men ku bo probably no wak e episode di siman pasá, unda ku nos a papia di halamentu di rosea, evitá I did diskushon. that. Kompas hala rosea. Aha, ma bolbe manda e video den e group chat, mi ta manda. Carta ku Julissa, hasi esei, hala rosea. Please, wak, nos a siña kon hala rosea, hala rosea bon. I despues delete group. Facebook, obviamente. Despues, aha, delete Facebook. Tambe. Pero mi ta spera ku, hey, bo sa si, I mean, emoshonnan ta bai haltu, anto por wel di ta ku bo ta tin un diskushon ku un hende, ku un amistad, un hende ku ta parti di bo support group, mi ta echt pidi bo awe pa bo tuma e tempu pa reflekshoná riba si e diskushon ei ta worth it i si por ta tin algu ku abo por hasi pa restore that friendship. Pasobra ami no por ni imaginá losing any of my friends durante e weekend aki over di algu asina. Pero mi ta komprondé si ku emoshonnan ta algu, uff, but sometimes that thing is hard I to vooral control. over tambe over di polítika. Korekto. Pero pensei, si algu a pasa den e fin di siman aki, just step back, manera bo bisa reflekshoná i be the bigger person. Of por ta si den bo mente, e mester ta a bigger person, don't worry about that. Boso friendship ta hopi mas importante ku polítika. Dus, bai se che puntre hey kom bai, bo sa mi no haya leuk esaki, pero we can step over it. Korekto. Pasobra losing the support system echt ta algu ku bo mester avoid. I mean, si tin algu ku nos asina di pandemia aki e tempu duru nan ta ku support systems ta make or break. Hopi hende struggle ku mental health questions nan di mane, "Hey, is this feeling okay or not?" Anto mas isolá bo ta, mas difísil ta pa bo have un, ja, un reality check eigenlijk, un basa. So bo ta keda den bo mesun bubble. Korekto. I tin ora ta importante pa bo por tin hende nan rònt di bo unda bo por check in, anto bisa, "Mi ta sintiendo tal kos." I por ta juist e hende ei ta bai ta hende ku ta save bo. Ku ta bisa, "Hey, bo sa feelings nan aki no ta normal, go seek help, bo ke mi ta kompañá bo." Tur esaki nan ta kos hopi importante. Anto, so please, Cherish your friendships nan, water them, put in the work, bo sa make some time y time no kier men cu a nos yun, nos tur ta hopi druk, dus nos yun no ta wak otro tur siman, nos no ta mane hang out tur siman. Si no tabata pa Mandy su wedding mi ta kere ainda nos no a wak otro. Corecto, enton e ta echt toevallig tin ora mi ta sali fen mi fen mi trabou lunch break mi ta message Lenny bo tey anto asina bo sa bo ta bo ta Make those small efforts, mi ta hasi ku Mandy tambe, so ya nan ta hopi serka di mi trabou, so ta fácil. Serka mi nunka bo ta yega. No, ya, Julissa, mi tin un ora. E ta 45 minuut pa yega Pa mi, pa mi yega so, mi, mi ta yega delante bo porta, mi di ku bai. Pita. Pita, hey, I gotta go. No, pero fuera joke, bo sa, e ta, e ta those little efforts nan ku ta may seem insignificant, um, Do the work, it's totally worth it y atrobe manera Lene bisa tin ora bo sa y no solamente discusion di politica pero otro tipo di discusion tin ora sa sinti cu nos nos ta verwacht di otro hende ta e bigger person anto honestly I have learned that it really doesn't matter Sí, it doesn't. It really doesn't matter. Manera importante ta pa manera e sorry worde bisa anto pa e relationship worde restored anto whom started e e e restoring process Echt no ta matter, anto si bo ta bay spend energy and time on that, tin un chance hopi grandi ku bo ta bay perde algu ku ta genuine djis pasobra di ego. So, Sí, pasobra please. si bo ta bay ku e mentalidat ku manera, ey, ami ta esun ku ta bay bisa sorry awor akinan, ya kaba bo a kuminsa malo, pasobra bo ta bay keda ku esey pa semper i e no ta suppose di ta asina. Korekto, korekto. No, exactly. Ami tin un punto ku mi Yes, kier please. trese. Na mi kier a puntra. Ba kind of mencioné awor, anto nos ta den un friendship group di seis hende, nos tur tin nos mesun trabou na nos business, famia, yiunan chikito, baby, preggers, kacho, si, you name it. Osea nos mes tin nos mesun bida i nos mesun bubble. Pero locual cu ami ta haya leuk tin biaha dor cu mi nunca ta sali for di mi, e ta either mi oficina, mi yiu su school, cas, that's it. Anto ora cu boso yega na mi store randomly ta asina make my day cu mane wow mi ta, I see people, I see my friends. Other than that. No tin tempo pa manera ban come na un restaurant, ban ban sinta den cual lunch break? I mean, I have a 4 year old, I don't have lunch breaks. Dus e ta hopi leuk. Dus mi punto ta manera. Bin sinta cu mi Wendy's na Lendi. Ok, mi ta bay come, ok? Si, si sinta, just sinta. Anto ami ta traha na banda y e ta come y nos ta purba di But she's there. chit-chat, yes. Tin ora mi djis ke sinta den silencio. Si mi tin mal beis, mi mi echt tin mal beis, mi ta bay djis sinta aki na un rato, ok. Dus mi punto ta, no ta per se bo tin ku bai hasi algo ku e friendship aki ku nos a make, nos tin un aña i mei ta bayendo kaba ku e group chat ki ya nos diferente hendenan ta konosé otro pa añasnan, pero ku e group chat aki nos tin un aña i mei. Anto, ya, nos nunka no a hasi nada echt. No, nos a bai manera brunch, mi sa manera dos. Brunch. Un biaha si ta manera hopi aña, no, okay. Ah, Friendsgiving, aha, Friendsgiving. si. Ah, E si. brunch. That's about it. Juist. Pero besides esei, bo sa, e ta, e ta about those little Pero nos no ta moments. bai otronan kas of. Constant. A mi ta Esei bin de bo kos. kas. Sí, leu leu. Leu leu. Sí, Am- leu- Ami sin lei bai lei. ons pero. Lei lei. Lei lei. Ivana. Ah, ami ta, ami, ami ta bai un camina, pero. Pero, bo sa, e ta gewoon ku mi ta kere e perception ku manera friendships are gonna require ku bo ta wak hende un bia pa siman. Please sa kiko e for bes. Ja. Esei ta ora ku nos no ta tin echt un. Danki. Ku bo no ta tin responsabilidat, Ja, etc. bo ta manera, I don't know. Manera tin Hopi friends jong. ku mi ta wak mas frecuente, pasobra nos ta train hunto mainta, anto great. Great ku nos por have that, bo sa? Anto, pero gewoon ta consciente ku if, if time manera no ta make it work, that's okay. Manera thank goodness nos ta biba den e era di social media y technology, dus bo por stay in touch sin tin ku manera, bo sa, make use of that. Manera laga bo friendship grow like that. No bai pensa manera, ah, esei no ta un amistad di berdad of Sí, no. of mi tin ku manera pone ora apart pa bo bai hasi algo. Maar nos tur ta No hende mester. grandi. We Correcto. have things to do. We no tin un ora di ora ku bo habri wowo. Vooral komo mama, bo ora bo habri wowo, bo, bo, bo no, bo no ta stop te ora ku bo sera bek. So, unda bo ta bai hinka friendship, especialmente new friendships. What do you guys think about that? New friendships ta hard. Ta require a lot of time. So, bo tin ku bai konosé otro, bo tin ku komprondé otro. Tin biaha ta click, mane, ay, check in na, mane, nice, okay, sí. Want bo tin mane un connection, pero ti, pero mane tur relationship, friendship, it's a relationship also. It requires work and attention. I vooral door ku. Conociendo otro, si e ta nobo, manera bo bisa new friendship, you have to work on that, wak si bo sa e ta bay conoce otro, wak su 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 partinan bon, su partinan malo, wak you know if it's gonna work or not, dus biniendo back dus mi ta kere un di e preguntanan ta con Kon bo ta form, you know, a group of kon bo ta form un Sí, paso e support e system? group chat tabata nos ami mi ta ta friends ku boso tur. Aha. Anto boso nan no ta ta friends. So how No, afia Mas o Tota menos tin no ta konosé, pero Aha, you know. afia ami ta ta friends ku e Manny fe promé tambe, Sí, di pero college tambe, aha, aha. korekto, korekto, pero Nos nos a por ta kisas topa otro, pero friends, friends, Korekto. friends, we we were not. So how do you open up a way pa let New people in. Ami tur ora ta hasi joke. Mi ta echt hasi joke over e kos ku mi ta bisa can't sit with us, anto mi ta bisa kosnan manera no new friends, pero turns out ami ta haña mi ta really good at it though. Pero mi manera main thing ta ku uno mi a krese den un famia hopi chikitu na Aruba, mi mi mayornan that's it, mi no tin echt otro otro extended family, dus sowiso semper friendships pa mi ta importante, pasobra e ta bira parti di mi support system, mi no tin un tanta, un cousin, un hende to go to. E di dos ting mas importante pa mi semper tabata ku mi no ta bai bai den e friendship aki ku yun mane prejudice of of judgment i i miedo. Pasobra hopi hende go into friendships ku miedo di deskonfiansa. Anto uno mi no tin nada di skonde, anto si mi duna bo konfiansa anto bo some way somehow haña un manera pa kibra lo esou bida anto that's it. Mane live and learn mi no Mi ta sinti un di e kosnan mas importante ta going into it uno ku very little expectations, pasobra bo no por bai den niun tipo di relationship ku expectations, i na di dos lugá ta gewoon e best version that you can be to the extent that you can be, anto zeker men can as in emocionalmente e kapasidat ku bo tini pa brinda ku un otro persona, anto gewoon No hidden agendas, manera Leni ta bisa na kuminsamentu, si bo ta genuine it works, anto na momento kere mi ku un hende no ta genuine den un friendship of un Bo ta relationship, sa di biaha. you know and you feel it, anto yori ya that's it, bye, mane, anto esei ta e miedu ku tin ora nos tin, nos tin miedu ku mane oh hende ta bai, and I'm not saying por ta tin tin di boso ei fonan ta hasi kosnan ku bos por ta si tin miedu ku ta mane bo sa go out there of Whatever, pero ami por papia pa mi mes y mi ta bisa cu nada cu mi ta haci den e mundo aki of den e bida aki I'm afraid of. Mane this is who I am, anto si bo Bo ta tin. un open book. Yes, anto si bo tin gana di hinca energia den mane this friendship, I will do too, anto dia cu bo no kier mas, so be it, anto no hard feelings, bo sa. Y y mi ta kere esey ta e e parti mas importante, sa cu un amistad no ta bay. Even if it goes wrong, you're not gonna die. Mane, no tin miedo di esei, no tin miedo di cuminsa un amistad pasobra bo tin miedo cu ta bay bay fout, anto dia cu e bay fout, anto dia cu e caba, si e mester bay fout, E no ta bay te prome ni ultimo tampoco. Correcto. So I think letting go of that fear, pasobra dor di e fear ey nos ta missing out on really nice people in your life, mane. Y nice experiences. Wak cu nos tur a bay e bachelorette riba un yate. Yeah, ami no, ami no bay, ami no bay, pero. Ba casi bay, ba casi bay. Si, ma, ma, ma come hopi un trape esey tambe, pero anyway. Pero but we understand, we understand. Y tambe e wedding, nos friendsgiving, nos brunch. Yes, eso nos hace. Yeah, well, it, you know, Of ja, No, no, nos, no, nos yega store, modela pa mi. E koe loko ku mane nunca di mi bida m'a pensa bilo asi, pero e wan nos ki Lende hiba mi bai actua. Actua na unda? Na Merca, lanta mi katori madruga pa nos bai actua shona. Mi ta, mi ta kier a bira un actriz, anto. Ainda chance t'ei, warda. Polaga. Djis no hiba mi. Dus cuatro di madruga, bo sa, bo ta busca, como ta yama e kone atrobe? Mi no sa. Mi sa ku ta tin mane website si unda ku bo pone pone bo CV ku bo Sí, headshot. bo kon anto bo ta buska mane unda ku tin auditions nan pa bai. Aha, auditions, sí. Anto ta ta koto mi mi ta bai mi so. Carolina mester a bai ku mi. Ey, pero collectively we have done some crazy stuff. Right? I think you can say that here. Mi tin un show, danki na mane hopi push, mas un summer camp aña ki mi ta bai hasi atrobe, mi ta bezig ta plan. Basa e ta kosnan ku we wouldn't do of manera not so easy, gewoon kere anto bon let's go let's do this. So, any final tips, ladies? Anything else ku bo ke laga nos oyentenan kuné promé ku nos bai? E topic di awe ta un topic light i mi ta spera ku e restore some light in your heart. Bai bisa huma promé bisa sorry, sorry. Pero a la vez tambe pa bo consider e importansia di amistat nan. Dus no solamente tin bon relashon ku famia, etc., pero ku amistat nan tambe. It's so important. So, Julissa, do you have anything else that you want to say? No, just to, bon si, no. Tokante di friendship, dus it takes time, it takes effort. Konosé otro, be an open book, anto tin biaha, e open book nan no ta work den e amistat nan, and that's okay too. Ami tin amistat nan ku a kaba, ku no a kaba na bon, Miami tambe, bo a menshoná worry, be the bigger person, mi no sa si the bigger person, just be, mi lo por bisa, just be humble. Si bo sa ku bo a hasi fout, pidi sorry, I've done that many, many, many times. So, just be yourself, anto sa ku people come in your life for a reason, for a season, some for a lifetime, and it's okay. Tur hende ta drenta den bida pa un motibu. Cherish every moment, respect, respetá opinion di otro. Sa ku nos tur ta personanan diferente, anto bo sa na momento ku e personanan drenta den bida, òf grupo, i na manera pa kasualidat, anos tin ta pensa nos aki nan. E momento ku e personanan òf grupo e friend i nan drenta den bida, you just gonna feel ku e ta flow, e ta bai, ku bo por ta bo mes, aunke ku bo sa bo trompiká, bo bisa kisas tin biaha un òf otro kos robes, òf bo hasi un otro kos robes, e persona òf grupo nan t'ei pa pa support, pa kompañá, anto don't push it. E momento ta yega. And you bo ta bai sinti, na momento ku bo topa friend, e na momento ku bo tin grupo, e na bo sinti mane, bo ta sinti asina light. Anto, mi no bisa bo sali busk'é, e lo yega. Just trust the universe. It will come. Thank you, Julissa. That was really nice. Yes, Nice. Very, very nice. Well, Lynn. Loke ami tin pa bisa ta very short and simple. Ta bo mes. Konosé bo mes. Paso asina einan bo sa ki tipo di amiga òf persona bo sa ku lo pas mihó pa bo. Tin biaha nan tambe bo bida ku bo no ta sa ku lo por pas pa bo mes. Just be open to getting to know other people. I tambe, manera ku Julissa bisa tambe, cherish the moment. Pasobra awor aki nan por ta, nos ta pasa den asina hopi kos, ku bo no ta ni ripará ku e tabata asina un nice periodo di bo bida. Aunke kisas por ta bo no ta friends ku e persona aki mas, òf por ta bo ta friends kuné pa añanan largu, lokual ku un friendship ta trese kuné, eksperensia ku ta trese kuné, ta asina bunita ku bo lo bai kòrda esaki pa resto di bo bida. Si bo tin bo famia, si bo tin bo yunan, si bo tin bo trabou, pero friendships ta algu hopi importante ku semper bo tin ku keda cherish, bo tin ku work on it, pasobra no tur ora e ta bai bon, aunke ku bo ta friends awor aki nan mes, tin biaha bo ta bai off riba otro, pero despues mañan bisa, "Hey, bo sa, I love you, you're my friend, and this is going to work," pasobra sino problema ta bai kai. Absolutely. I Caro, hopi danki. Oh. It was- Danki pa e oportunidat aki. Si, e tabata hopi fun. Danki tambe na Soppy Mix pa tin nos aki. So it Sigur, was amazing i kontentu di por kompartí un ratu ku bo i ku tur viewers nan ku kompañá nos awe. Mi si, mi ta spera ku boso a gusta e very impromptu episode aki. Danki pa bring it up. E tabata un perfect match, mi ta kere. Yes. I Mi mi ta ta kere perfect pa e timing tambe. Tambe, i mi ta spera, mi ta kere sigur ku bo viewers nan awe a enjoy it, pasobra mi ta wak ora ta haltu i no a baha, dus boso t'ei ku nos, thank you. All right. Thank you so much, ladies. Mi just tambe ke ja, laga algu atras. Tin 7 bion hende riba mundu aki. Mi no ta kere ku idea ta pa nos spend it alone òf ku un very teeny tiny group. Mi ta komprondé ku no tur hende ta bon, no tur hende ta nice, no tur hende nos ta bai gusta. Pero at the same time, mi ke pa pensa ku there are lots of nice people and there are lots of good people. I tin hende nan ku ta leuk pa tin rònt di nan. Dus no sera bo mes. Friendships tin hopi health benefits nan tambe, besides bo mental health, pero tin hendenan ku te rond di bo, e ta echt, it has been, dat tin research, mi ta kòrda pa Dia di Amistat m'a wak par statistics ku ta bisa ku e ta bon pa bo kurason, e ta bon pa all kinds of things. Si bo mester esei pa mane un push pa bo friendships nan importante, hey, so be it. Pero mi djis tambe kier a bisa ku atrobe, no matter kon busy bo ta i kon different bo ta, your people is out there. So if you haven't found them yet, I hope you find them. Anto atrobe, si bo a go through un rocky period during this weekend, shame on you. No, I'm just kidding. Pero take the time, process it first, anto despues make sure ku bo no let happy friendships nan, anto good friendships nan, good people ku ta around you go for little things like that. Paso na final di dia, ta algo ku ta bai keda pasa, anto nos no por kambi'é, anto it's definitely not worth losing people over. So, un biaha mas, hopi hopi danki pa tune in. Esaki ta Sincerely Carolina, kòrda tune in na nos next show. Nos next show ta Elekshon ta Kruel, no ta Politika ta Kruel, mas ta Elekshon ta Kruel. Mi ta benieuwd pa skucha kiko ta bai bin di e next show i tambe tur nos otro show nan. Kòrda subi Soppy Mix su Facebook page pa wak full menu kiko tur tin coming up. M'a wak ku Soppy Kids ta riba e schedule tambe pa siman aki. I am so excited for that. Pero un biaha mas, danki pa tune in. Sincerely Carolina. See you next week. Next week mi tin Jasra Wiersma i e ta bai papia un tiki di finance, un tiki di personal branding, anto HR, anto mi ta hopi excited pa conversation ei tambe. See you guys around. Kòrda follow mi amiganan Lindy i Julissa tambe for really fun and happy content. And to see you guys next week. Bye. Bye.